Añára yián hoói fari de duniyair beggúnottú aró advance country Caina de kintu hoón Amerika dahá zar, mogor Amerika óileyó Amerika bodda ekkán lussan decór mazé asé ehón. Zeén niki research motafek yián faa zadde Amerikar mazé zetót bodda bodda building ókkol, bodda bodda structure ókkol toiyar óigiyoi, ziyánor zoriya kintu meçi din ba din, bosór ba bosór emmikká dabi zargói en hoitó sar. Eki research e yiáno faiyé de Amerikar mazé ze hodún bari bari building ókkol tuillé, usol usol building ókkol tuillé, e building íinottú kintu 28% building emmikká dabi zargói en hoitó sar de. Boror zoriya, tói éilla barir zoriya emmikká dabi zagói de ze ekkán part asé, tóile éilla ze zagar mazé dabi zagói, ze zagar mazé emmikká building ókkol góle goi, e zaga yiánoré land subsidence bóliyoré hoó. Tóile research motafek yián faa giyé de, dóro ekkán building 90 fit emmikká asé, yiánor dáke arekkán building ódde ekku dhoilla size or building asé. Mogor ekkán building loiyóre arekkán building bout fit usol nise óiye de éilla faa zar. Oñl ibár uggúa building dóro, oñl ibár uggúa building dóro. Tói ei diniyan building kintu ekkán zagar mazé asé de. Ze sulor mazé research asé, research gorér sulor mazé tará dekér de ki diniyan ekku dhoilla building, diniyan ekku dhoilla zagar mazé, mogor building ekkán emmikká góli zargói, arekkán táigiyoi. Yiánor maáni research ókkole yián buzér de Amerikar mazé eén hodún building asé ziín emmikká dabi zargói boror zoriya. Ér bútore beggúnottú aró taajjubi hotá ki asé en hoilé, kissú ton emmikká dabi zargói ar kissú ton uor mikká uldha uçí zargói, yáni usol ói zargói de yá. Ziyán kintu añsar noó Amerikalla bóliyoré. Kiyá, ze hodún usol usol building ókkol asé, íinolla bodda ekkán lussainna hotá. Research asór report motafek Amerikar beggúnottú aró ze ekkán ton emmikká dabi zargói, yían óilde ki Houston ton. Houstonor elakar mazé ze hodún building asé, zaga asé, íin becbák dabi zargói de yá. Zeré 40% building hár bosór 5 mm foijjonto emmikká dabi zar mazé aijjó foijjonto asé en hoódde. Ar kissú eéno zaga asé ze zaga bosóre 2 inci foijjonto emmikká dabi zat asé en hoitó sádde. Emmikká kiyólla dabi zagói en hoilé, research ókkolor hotá motafek buildingor tole ze ekkán fanir zaga asé, dóro example, kunor mazé ekkán añára building gaijjí, building yiánor tolottú zodi faní lori zargói de óile, ze hodún faní asé íin zodi cocíyoré doriyar mazé yátoba somondoror mazé zodi zargói de óile, faní íba kintu ar bóri naza. Tóile é sular mazé uoror ze ekkán zagar part asé, meçi asé, yían emmikká dabi zagói, faní íba ar góli nofare. Tóile yíanor zoriya zeto óto faní neli aái zagói, zaga emmikká dabi zagói en hoitó sádde yá. Zeén niki research ókkole yiáno hoitó sádde ki, Amerikar kintu hokkán ton asé, ziínor mazé kintu bicí boroki elaka accíl. Chicago, Philadelphia, New York, iínor mazé kintu bicí borok ókkol foré. Ziyánor zoriya kintu zeré zeré somondor asé, ére ére kintu borok íin zeto óto fúai zargói. Borok fúonor zoriya kintu zaga zobin zeto óto nise ói zargói. Kiyá foóila borok táite kintu zaga zobinoré boroke fúlai rakíto, kontrol goríyoré rakíto. Ze sular mazé borok homi zargói, ze sular mazé borok fúai zargói, toi íinor fáñti fáñti zaga yó emmikká dabi zargói en hoitó sádde. Tóile building dabilé luksan ki en hoilé, building hait ói zaibar kucíc goré. Building hait ói zade óile tóile bodda ekkán luksanor alamot asé en hoitó sá. Tóile ze decóre añára safe dec buli hoóir yían foijjonto dabi zargói yá. Tóile añára yían loiyóre buzí fari de zedún building bana, zeto uzonola building bana, éto luksan meçilla. Yáttuaré bec bicí luksan insánor zindigilla. Toóddo kintu bout báiyaindóttu video ibá bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.